Buat lo yang punya tampang pas-pasan atau wajah gantinya kurang nendang, nah ternyata banyak bro, cowok-cowok yang gak ganteng tapi punya cewek cantik. Gak ada aturannya yang cantik harus sama yang ganteng bro. Gak harus ke dukun dan gunain pelet ya bro. Gue saranin lo coba ini. Yang pertama, mental seperti baja. Lo gak bakalan tahu kalau si cewek cantik itu juga suka atau gak sama lo kalau lo gak berani buat mendekatinya. Jangan buru-buru mikir kalau dia pasti gak bakal suka sama lo bro. Insting orang, maaf, jelek, itu gak selalu tajam bro. Lo harus berani untuk PDKT. Cewek cantik itu biasanya suka sama cowok yang pemberani. Catat ya bro. Yang kedua, PD dan gak malu. Wajah lo pas-pasan dan susah punya pacar. Jangan keburu mikir kalau lo jadi tersangka utama gak punya pacar karena muka pas-pasan. Ini bukan masalah tampang aja bro. Bisa jadi karena lo aja yang kurang atau bahkan gak percaya diri. Percaya diri itu bekal utama buat sukses, termasuk sukses punya pacar cantik. Yang ketiga, unik dan beda dari yang lain. Cewek cantik itu pasti banyak penggemarnya, yang ngedeketin pastinya juga banyak. Tapi asal lo tahu bro, cewek cantik itu udah bosan dideketin dengan modus-modus. Kalau wajah lo pas-pasan, lo wajib jadi cowok yang unik bro. Yang keempat, segera nyatain cinta lo. Cewek cantik memang banyak yang suka, tapi gak semuanya berani nembak cewek cantik. Ini mungkin karena mereka minder dan gak pede. Nah, di sini lo bisa coba peruntungan lo, siapa tahu diterima kan. Supaya lo sukses nyatain cinta sama cewek pujaan lo, jangan lupa selalu ingat poin nomor 1 dan 2 tadi ya bro. Berani dan pede aja. Yang kelima, harta. Ini jalan paling terakhir buat punya pacar cantik bro. Siapa sih yang gak mau punya pacar kaya, bisa beli ini itu. Nah, kalau lo termasuk cowok yang kurang ditampang tapi banyak di harta, yakinlah bro, pasti banyak cewek yang bakal ngejar-ngejar lo. Lo pasti bisa. Semangat bro.